Tuni-a i kikup ding pen inferiority complex i cih thu hi. Hih pen Mikang pau hi bualbual se in ah, ei pau in pen ei le ei kineu muhna, ei le ei a taktak sanga kimuh neuna cihnopna ahi hi. Hih inferior complex i cih pen, dena gen mah bangin ah, ei le ei kineu muh i cih pen, kineu muh, kigol muh i cih pen na khatpeuh pen tehpih ding om cianga hong piang pan hi. Hih bangin ah ei le ei kineu muh i cih pen kua tawh kiteh kha hiam cih leh, ei a tamzaw in ah ei mihing le mihing mah i kiteh cianga hih a kisam lopi a ei kineu muh cihte khawng hong piang pan hi. Langkhat pan gen leuleu leng, mi khat dang khat tawh, ei sang niamzaw khat tawh kiteh leuleu pen ei le ei kigol muh leuleu in, tua pen kiphatsakna lam superiority complex hong kici leuleu ding hi. Tuni-a i kikup ding pen inferiority complex a cih Mikang pau in ah tua thu ahi hi. Hih thu pen en kik lehang, i mi bup phial a i vei lungsim pianzia khat ahih manin ah, zong thupi suah mahmah veve ka sa hi. Tua ahih manin hih banga ngaihsut phialhna i cih pen ahi mah ding hiam cin i ngaihsut kik takteh ngaihsutna khialna hi hi. Bang hang ngaihsutna khial ci thei hiam cih leh, eite in ah i biak Topa Jesu, i biakpa Pasian in ah eite i kitehpih ding pen i Topa Jesu hi. I Topa Jesu i lim le melte sun dinga, ni khat ni khat, hun khat hin hun khat sun dinga i tehpih ding cih kim lai, Topa Jesu khekhap zui ding cih kim lai pen en tua mang lo in ah, ei le ei, ei mi le mihing mah na kiteh ni lo in ah, Topa thu mang lo suak ahih manin ah, a kisam lopi in ah i lungneu gawp in ah, kineu muh in ah, ki-om thei cih thu a masa in ah pan masa nuam hang. Hih inferiority complex pen thu thukpi le mi buppi tawh zong kisai thu khat ahih manin ah, hih thu pen i tel theihtheih nadingin ah i gen ding kisam ahih manin ah, eite sangah a pilzaw a siamzaw, lungsim lam a na kan mahmah mipilte i gente bulphuh siksan kawm in ah, tua bek banah ei thumte ahih manin ah, ei thumta dinga i lai bulpi thupi ahi Lai Siangtho tawh bul tegel zong kan in ah, tua Lai Siangtho tawh a kipelh lo mipilte i thute pen ei a gen a kipan hi hi. Hih inferiority complex i kammal a zang cilcil pen siapipa Alfred Adler a cihpa hi. Hih pa pen Australia, Australia lo, Austria te hi in ah, lungsim siavuan mah hi. A masa in ah mitlam siavuan zui in ah, tua panin ah, mite hehpih sa lua ahih manin mi lungsim khawng a leihlak kawm manin ah lungsim siavuan ping suak in ah, hih kammal amah hong phuahkhiat ahih manin amah pen i phawk ding khat ahi hi. Hih siapa i sia pen Sigmund Freud a kici mi minthang mahmah, mi pil mahmah khat hi in ah, Sigmund Freud pen hih siapa Alfred i sia na hi hi. Sigmund Freud pen, a gen uh teh Europe gam bangah hih pa min a thei lo teng pen pilna sang a nei lo dan in ah, tua zat uh in ah a kigen mipa khat ahi. Sigmund Freud amah i thumuhkhiat thu in pen psychoanalysis ci in ah, i lungsim pen saseh sem a, sem nen dildel in ah, tua pen hih pan hong kankhia thei mawk ahi hi. Hih pa i kankhiat lungsim pilna, psychoanalysis pilna pen tu hun in ah, hih tuni-a i thulu tawh zong kisai ahih manin ah, tuate i minam bupi, i buaipihpih thu pawlkhat zong kisai manin ah tua thu tawm a sut ding hi hi. Tuate tuni i thulu nen leu cin Zomi cih zong na pha hi. Inferiority complex and Zomi. Zomi cihte minam, minam thu tawh kisai in ah Lai Siangtho mun khat na om lian a, Sawltak a lian 17, a neu 26na na sim lian leu cin, hih i minam thu pen tua pan a hong pai na hi hi. Minam pen ei ut thu a kipiang hi peuhmah lo in ah, Pasian i hong sehtansa na hi. I pian limlim in ah kua minam piang ding, tua minamte pen a gam uh koi teng hi ding, a gamgi uh koi ciang hi ding, cik hunte a vang uh kah ding, cik hunte kiam ding, cih dong, a culture uh bangci ding, a kampau uh bangci ding, a ngeina uh bangci ding, cih khong pen ei ut thu na hi peuhmah lo in ah, i Topa in ah hih Lai Siangtho sungah a na gen ahi hi. Tua ahih manin ah tua zong eite in ah i phawk ding thu khat kong deihsak hi. Tuate hih inferior complex tawh kisai gensuk zamzam le hang, bang hanga tuni-a hih thulu gen i hiam cih leh, hih inferior complex pen ei khamtung mi bek hi lo in ah, Kawlgam bup, leitung bup mi khempeuh a na zelh, a na vei, lungsim natna i ci kei zong lungsim ngaihsut khialh napi ahih manin ah hong thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah hih thu i tel ding deih lua ahih manin ah hih thu i tel theih nadingin ah lungsim siavuanpite i lungsim lam a kan mipilte i lungsim et kal kan telna pen psychoanatomy ci-in ah lungsim pen saseh sem a a sem dan khat tua tawm gen pak ni. Hih lungsim psychoanatomy cih kammal a zangpa pen hih Larry Crabb i cihpa American khuate tapidaw lungsim lam a siam mipil mi thupi khat ahi hi. Hih pa muhna leuleu ah mihing lungsim i cih pen a bulpi in ah nam li bangin na khen hi. Khatna conscious mind, mind ci-in ah lungsim na ci-in ah, nihna ah the heart ci, lungtang, Kawlten seihna lo ci. Thumna ah the will ci, i hihnopna, freedom to choose, suakta taka i hihnop teng i hih theihna, tua lungsim khat mah. A lina ah the emotion, hih cih pen ei pau in ah thuakna, lungzuanna, itna, muhdahna cih, tua Kawlten bel khansamu ci-in Kawl pau in bel bai in ah, ei pau in ah, tua dan in ah thuakna i ci zong maw. Tua dan in ah lungsim pen a dawldawl in ah khen hi, dawl li bang, a ciapteh nop ding in ah dawl li bang. The mind, the heart, the will, the emotion. Tun the mind i cih sungah zong pen lungsim en lungsim ci ziau hang, i lungsim pen nam nih om hi. Ei le i kiphawk lungsim pen Mangten conscious mind ci-in ah, tua a lungsim khat leuleu unconscious mind ci-in ah, tua pen ei le i kiphawk thei peuhmah lo hi hang. Tua hi mawk in ah, den a i gen thu tampi tak inferior complex cihte zong ei le i thei gega mi tawh kiteh zong hi khin khol lo, i theih loh kal a i lung theih loh lungsim unconscious mind a nasep hi mawk ahih ciang kidop theih ding cih zong a thuaksa pia ahih manin ah a hun la i kikup tangtang thu tua thu hi hi. Conscious mind in a bang teng sem. Conscious mind i cih pen i kim i pam a thupiang khempeuh pen i lungtang thei sinsen in ah hoih maw hoih lo cih, i bil ahi zong, i khuazakna, i muhna pan ahi zong, ayonga pa bawh no, perception. Tua pan ah en na tehtan den hi ve. Tua i tehtan na teh den. Tua pen conscious mind evaluation of events kici hi ci. Thupiang khempeuh pen sia maw pha maw i khen theihna pen conscious mind ci pak ni, tua lungsim nam khat. Tua conscious mind hoih maw pha pen kuan na uk hiam cih leh ama thu hi lo in ah, ei inn lam bang hi leng, teek le mo dan in seh leng, conscious mind pen a mo hi in ah, unconscious mind pen a gilo mahmah, a teekte uh hi. A teekte khut sungah om mawk a, a mo pen tang thei lo i cih dan in, tun unconscious mind a ukcip lian. Unconscious mind pen siang gen mahmah leng, Lai Siangtho i a gensiat mahmah, mihing lungtang hoih lohna tawpkhak, namkim bungpi na hi hi. A sungah pen gen dia zong a maizum huai khempeuh mi kim in nei gige hi hang. I sih dong, hankuang dong a, hankhuk dong a i paipih ding thusim pawlkhat i zite i gen ngam loh khong pen unconscious mind dim petpet a na om in, tua pen unconscious mind i ci zong, self-centeredness i ci zong, Sia i Sigmund Freud gen bang leh id and ego a cihpi tua teng na hi hi. Tua khit teh number thum, thumna i ci zong, nihna i ci zong, the heart. The heart cih ciang pen lungtang lim kisuai. I lungtang pen bang cihnopna hiam cih leh, tua lungtang i cih, the heart cih lungsim leuleu pen basic direction Mangten ci-in ah, i gamtat ding zan, i khuahek ding zan pen ong tawsawn den. Ei lam lang leh amah kudain sem lo napi-in mi a hanthawn den. Ei lamah sakhuai kici-in ah, khuaite pen a hanthawn den. Pia loh tate bawh no, tuate a sawn den. Amah pen bel tua la na ngai i mu dan i mi hanthawn den. Amah bel sem lo bilbil. Tuate pawl ei ve, the heart, basic direction. Tua the heart i sepna pen bang hiam cih leh, i pianthak nai kei, ni vei i suah kei, kei na leitung mi mawkmawk i hi nak leh a kibang hi lel ci. Self-centeredness, ei a ding bek, ei a ding bek bek hi ci. Tua pen the heart hi. Tuate i theih ding lungsim khat leuleu, the will. The will cih pen sia le pha suakta taka khentel theihna lungsim Topa hong piak thupha na hi ngei ve. Pasian bawl pen lamdang mahmah. I lungsim pen aman suakta taka teelkhuan pen i pu Adam le Eva tung pek pan a na piak gige hamphatna na hi. Tua ahih manin ah Eden huan sungah singgah gulpi in khem a neksak teh Pasian mu gige lel lai ve. Eva aw, hong awi kei mahmah ing, ne ken, na ci peuhmah, na khah khong lel lai ve. Tua pen freedom to choose or freedom of choice. Suakta taka teelna pen tua the will na hi-in ah, i deihdeih pen manman kankan ah i Topa deih tawh a kituak teel theih nading ahi hi. Tuate nambat lina a tawpna emotion. Tua pen bel khansa muh. Kawlten, Mangten feeling bawh no, Kawlpan te philen bawh. Tuate pawl pen emotion i cihcihte hi ve. Thupi mah mite, wane tate, pio tate bawh no, i dah hun om ding, i nuih hun om ding, i nuam hun om ding, kituak a maw. Dah mahmah nading khawng va nui lela cih khawng la a tuam hi leuleu maw no. Cihte pawl. In tua teng kandan khat hi na, tomin gen pak le emotion pen man maw man lo pen, hua compassion a cih tawh tehkak ding hiang ci. Compassion le emotion hong kituaite pen i Topa deihna khansa muh hi na, compassion hong pha kei nak le Kawlte i thong ai a mitate pawl lam hong tuak ding hi ve. In tua pen compassion i cih tak ciang pen ကိုယ်ချင်းစာနာစိတ်, ei a hi nawn lo na, ei tawh kipattete, i khansapihte i ading bekbek ngaihsut theihna, midang ading ngaihsut theihna pen compassion a ci. Tua tawh hong kikalsawn khop le a man hi na, compassion pha lopi a emotion ei le bel a keng ngah hi ta hiang ci. Tua teng lom khat ci ni maw. Tun tua thu teng i gen khit teh mi hi nak le kisapna nei hamtang hiang. Tua pen Mangten needs ci. Tuate WANTS, wants a cih khat zong na om leuleu na. Tua i gen pen needs hi na, needs i cih pen legitimate needs zong kici na. Duhop huaiham thu ahi peuhmah lo, mihing khat i hi nak le kisap loh phamawh nate, a kisam a dongtang nate pen needs kici. Wants i cih leuleu pen duhop huaihamna tawh deihbeh toh, beih toh, deihbeh toh, desire zong kici. Lawba mah Kawlten cin maw, tuate pawl hi. Tua i gen nop bul pen needs thu hi. Hih needs pen kisam i cih tak ciangah pen, pen a i gen mah bangin ah unconscious mah i phawk, ei nangawn in i phawk khak loh i lungsim hi na, hih pen mi ahih nak leh kua mi kua mi kibang hi lel hiang ci-in ah tua zong tawm sut nuam hiang. Hih needs thu tawh kisai in ah a na kantel pen Abraham Maslow cih pa lungsim lam a leihla mipilpa na hi hi. Tua pa na bang na gen hiam cih leh, na hih limsuang i soi mah bangin ah dawl nga na phasak in ah, a niam pen pan a sang pen dong, den a Doctor Nuam in gen mah bangin ah, mula dan panin ah, a ledan, a thetan cih dan hi ding ve. Amah pen a tanten talu ve, takhu pi mah takhu khat khit khat hi na, a bulpi in ah mi hi nak leh a nuai pen pen a needs, physiological needs, ahih kei leh basic needs zong kici. Tua pen စားဝတ်နေရေး ci in ah, a nek tui dawn, nikten pawl sin, inn le lo i cih teng pen gai khat tua sung lut ei. Tua teng i neih khit phet teh, i neih teh bek a tunga dawl khat hong kahto in ah, tua pen safety needs kici in ah, security needs zong kici in ah, tua pen bang hiam cih leh i lungsim, i pumpi lungmuan theihna pen hong kisam to leuleu hi ci. Tua a dawl nihna, tua i ngah khit zawh teh a dawl thumna kahto ding, kikahto thei pan a, tua pen belonging needs na kici hi. Belonging needs cih ciang pen mite itna zong kisam hi hang. Eite pen i hauh mahmah hang, hong nuampih ding, nekpih ding om kei in, ei kia hau pong leng zong piang lo hi. Tua ahih manin ah i unau, i innkuanpihte a kipan i beh i phung, i unau sanggam, tuate i khuapih, tuipih, i gam mipih, tuate mi bupi hong it ding banah ei thum ta ding in ah a thupi penpen hi. I Topa Pasian i hong itna pen i phawk ding pen tua i lungsim tawngah deihden needs in ah hong om hi ci-in ah i ciamteh ding hi. Nambat thumna. A dawl lina ah bang paito pan ding hiam cih leh esteem needs ci. Esteem needs pen significant needs zong kici in ah, tua pen bang hiam cih leh ei le ei i nuntakna manpha hi, man nei khat hi hang, ui-ek pu hi lo hi hang cih khat pen kisam mahmah hi. Ei pen kuamah man thudon kei in, thu lang dong lo, kuamah in hih ci om pengpang leng pen kisam khat om hi. Sum khawng i hau mahmah, sum khawng hau mel zong hoih, kuamah man thusim hiau lo cih khawng zong kipiang tuan lo. Tua ahih manin esteem needs pen kisam mahmah hi. Tua esteem needs i cih pen a dang teng a gual thumna hi, a gual lina hi in ah, tua zong a kisam mahmah na hi hi ci. Tun a gual ngana, a tawm, a sang belbel pen self actualization needs na kici. Tua pen i Lai Siangtho sungah Johan a lian 10, a neu 10na sungah a kicing, a picing nuntakna i cihcih hi na, hih pen i deih penpen tua dong a tung ding a ngim hi hang. Siaten a gen uh teh, mi mawkmawk ahih leh a dawl khatna pan a dawl lina ciang bel tung thei tei ven. Ahi zong a dawl ngana pen bel tun hak vaw ci, tun hak na tung thei ngiat lo hi. Ei tapidaw thu um man Topa Jesu nungzui taktakte bek in ah hih a dawl ngana pen a tung thei pan ahi hi cih zong tuni-in a tawm i kamkum nuam hi. Tun en pak le hang, bang hanga a dawl sang ngana pen kuamah kah zo lo hiam cih leh, a dawl khatna pan a dawl nihna ciang pen en lian leu cin, self centered cin, midang a ding pek mah hi lo in, ei a ding vive. Nikten puan silh khawng, mi itna khawng, ei le manpha cih khawng pen ei a ding bekbek na hih manin ah, deficit need situation kici in ah, ei a ding mah, ei le ei dim nai lo in ah, ei a ding bekbek i cih lai teng pen a dawl lina, khatna le dawl nihna ei kah zel ke zel om hang a, Topa Pasian ei thai peuhmah lo, Kha Siangtho tawh kidim mi khat ahih nak leh, tua a dawl lina kheng tan in ah a dawl ngana ah kantan zo ding hi ci in ah eite in ah i um hi. Tua ahih manin ah mi pawlkhatte in ah ei le ei hanciam in ah, hi leleng Pasian zong kul se kei, Pasian don kul kei, Pasian lo tawh zong kihau thei lo lel a ci kha zong om in, zin zong a cih mah bangin ah, taida khat ciang bel lawhcing thei, za zong ngah thei, zong hau thei, zong minthang thei cih dan hi. Ahi hang a dawl ngana pen tung zo ngei lo hi. Tung ngei zo banah paikhial ding a hi, paikhial hi ci pak ni maw. Tua dawl nga pen Abraham Maslow i muhna hi. Tun Abraham Maslow hi lo, Larry Crabb i cih pa den ah America mipilpa in ah bang na mu leuleu hiam cih leh, lungsim hei, Larry Crabb i cih pa den ah lungsim nam li i cih, nam nga i cih, a phuangkhia pa, psychoanatomy a phuangkhia pa leuleu in pen hih dawl nga pen dawl nih bek na suah hi. Bang hiam cih leh significance and security. Tua bek na mu lian hi. Hih dawl nga hi kei in ah dawl nih bek hi ci. Ei pau in gen leng bel mi khat hi nak leh significance, man nei ing, ka nuntakna pen man nei hi cih thu khat le security cih ciang a kei pen itna maw, cihnopna bel i Topa Pasian i hong itna le i Topa Pasian i bawl i sanggam dangte midangte itna ngah cih nam nih bek hi. Significance and security cih nam nih in ah na suah ziau hi. Tua ahih manin den a i gen zom kik pak leng, Pasian lo in ah hih gel a kingah thei diam ci-in a ngaihsun pak leng, pawlkhat ten ngah thei a, a ngah hang a sit a man hi lo in ah a tuh mi uh hi, a tuh. Significant a tuh bang pen ei le ei thupi kisakna lamsangin en pak lehang, pawlkhat ten i Kawlpau nak ah lu lo buh gong tong khu lu le, dana gong, mai gong, pinya gong na ci, tua hi lian hi. Tua pen a tuh na hi. Tua ngah mah leng zong pen self actualization pen tung ngei lo in ah bang bek tung ding hiam cih leh significance awng mi min ah ei le ei hanciam, Pasian pau lo in a hanciam leng power ci. Ana nei gol hi gol mah tawh sum tha khawng, mai gong khawng tawh power ciang kizo, kitung thei in ah, tua power panin ah hanciam to lai leng bang a kituaksuk hiam cih leh violence ci, gitloh satlohna tua kituaksuk hi. Khanglui lai hi leh galmat samat khawng mah tawh mi gal, i tawng gal khawng, mi ngawng khawng tan in ah a in nuam mahmah zaw lai ci khawng mah tawh, khangthakte ne cheh mah tawh ci khawng maw. Tu hun lamte ci leng, lo nei lo, pau zo lo, tei lo khawng pen teng ziau ci khawng maw, tua dan hi i tel nading ah. Tua tung, tua security needs leuleu pen a tuh yawng hi leh bang piang hiam cih leh lungchung muh bawh. Lungchung lo liangin a pleasure, kama gong si zeng bawh. Tua lam man tai hotel khawng ah a nuam taka om cih khawng maw. Numei hoih lo khawng tawh paktat gawp cih bangin a tawpna immorality, siatna namkim, Gordon le Gomaya khuapi suak ding hiang cih thu tua tawm a sut hi hiang. Tua pen pawlkhat. Tua ahih manin ah, den a i gen teng zom kik lehang, inferiority complex i a bulna ka hi den a i ngaihsut khialhna pen bang pan pai hiam cih leh dawimangpa i nausiat mu hi ci. Den en kik leu cin unconscious mind a cihna pan lut lian ei. Unconscious i phawk loh lungsim pen en la phawk lo i ca ei le ei tang thei lo. Tua pen kuan na lut zia hiam cih leh Satan in na uk hi ci. Computer pau leng virus na lut ei. Virus na lut ahih ciang wrong programming cin, i ngaihsut khempeuh a khial vive a man hihsak ahih cianga si le sa deihna vive ah ei pen tuaksuk hi hang ci. Tua ahih manin tua bang hih loh nadingin ah koici gamtat ding? Roma a lian 12 a neu 2 sung a gen mah bangin ah, do not conform to world system but transform by the Lord bawh, no? Eite pen leitung dan tat danin ah na ta hei hei kei un la, Pasian deihdan tawh a kituakin ah na gamta un ci-in ah i lungsim a laih thak dingin ah ngaih hi. Renewal of mind a ci Manglai pawlkhat ah. Renewal of mind ci-in ah unconscious mind a cih nopna hi-in ah, tua pen renew kik ding, thaksak ding hi ci. Tua khit teh heart. I lungtang leuleu pen, i lungtang leuleu pen, den a i ciang basic direction. Ei angsung bekbek a manawh hi zen hi, mi khempeuh i pianthak kei leh. Tua ahih manin mi lungtang pen Jeremiah a lian 17 a neu 9-na gen mah bangin ah, mihing lungtang pen sia cihtakin sia ahih manin ci. Tua ahih manin Ezekiel 36 a neu 26-na gen mah bangin ah, Pasian in note i suang lungtang pen satak lungtang tawh kong laihsak ding hi a cih mah bangin ah, hih lungtang pen ki-renew thei lo in ah, a thak recreation bawl, no, a thak i bawl ngiat kei leh, tua in bawl thei lo, tua pen Kha Siangtho huhna pen bawl thak ahih manin ah, ei le ei kibawl thak ding a om mah bangin ah, Roma 12:2 sungah bangin ah, Pasian in hong puak ngiat ding pen heart, lungtang thak, လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ အသက်ရှင်အသစ်ဖြစ် cih dan maw, tua pen Kha Siangtho tha pel loh kisam cih nopna zong tuni-in ah i gen kawm nuam hi. Tuate will, will leuleu pen suak taktak a teelkhuan Pasian hong piak pen nam khat pan gen leng pen thupha tawh kibang napi-in thusia zong i leitung lungsim tawh i ngaihsut leh thusia hi ding in ahi pen, bang hi piangsak thei hiam cih leh, a kilawm lopi vive a en va teelkha, va teelkha in ah a tawpna Pasian tawh hong kikaksak in ah, den a kisam lopi a Pasian hong sawl kei lo hi, hih inferior complex ci mi tawh kiteh in ah ei le ei kineu muh den zong pen tua bangin ah hong gen thei hi. Tu-in ah a dawl gen leuleu le hang, bang hih inferior complex le i Zomi cih tawh in ah bang teng hong supoi hiam cih implication lam gen leuleu pen, hih tangtawng pek a kipan tuni ciang dong pen hih thu in ah mite lungsim pen supoi hi cih kimu thei. Lai Siangtho lui ah en le hang, Kaina le Abila te in ah Pasian hong biak tak ciangin ah, a upa i biakna, Kaina i biakna pen Pasian letkhan loin, Abila naupa letkhan takteh inferior complex pen Kaina sung lut lian ahih manin ah tua in bang lawh, a naupa that lum hi. Mi thahna, Kababa pan mah zong lut tan muh pen inferior complex zong a kici thei. Tua pan a gen zemzem le hang, America te tangthu ah, amau America te in ah pat lo tampi tak, wagon cane bawh no, cotton field tampi tak nei in ah sem zo lo ahih manin Africa a mivomte salin man in ah tuate semsak in ah, tom gen leng tua mivomte i suan le khakte pen amau en niam in ah, a taktakin zong nenggawp in ah, tua takteh tua mivom lamte i lungsim ah inferiority complex hong lut in ah, lungneu mahmah ahih manin, amau zong tapidaw hite napi in ah a la phuah khawng uh zong pen, mikangte in hong it loh hang, Jesu in hong it hi cih khawng, leitung pen cimtak hang in ah, vantung gam hi cih dan vive la phuak kha in ah, tua bangin ah inferior complex na lut cih zong kiza hi. Tua zong pen tuhun ei Zomite in ah tua dan khawng i neih khak tam cih zong ngaihsut huai hi. Tua khit tak ciangin ah a mikangte leuleu in bang piang le hang ci, a mivomte amau hong pung uh in ah zong thahat mai uh ci mai leng kimawl khawng siam bang hang a. Tua tak ciang amau hong haza leuleu in KKK to no, KKK, Ku Klux Klan a kici migil, mikangte, lante ye gilopite hon khan pui a hong piang leuleu in tuate in ah hong ngol to leuleu in ah, thusia hong poi hi. Tua pan gen to zemzem leng galpi nihna hong tung, galpi nihna takteh Germany gam ah Hitler kici pa in ah Nazi Party thawng in ah makai in inferior complex mah lut hi ngel hi ven, aman amau gam ah a hau Jew minamte langpan ngiat in ah tua tawh mah bata bawh, a miu bata tatana tawh amah aana ngah takteh gilo peuhmah in ah mi tampi tak that in a tawpna amah zong guallel cih khawng maw, Germany Nazi. Tuhun khangthak leuleu ah i lawm Islamic a suai yauh ta peuh maw, terrorist organization ci-in ah mi gilo tuamtuam kiphuan in ah susia ziahziah, bom khawng cik ziah, pianpi suai tatsiat khempeuh a sem pen, tuhun ah i thuak mahmah hi. IS cihte pawl hi maw, IS khawng a min tuamtuam om e. Tun Bangladesh le ei Kawlgam kikal a i buaipihpihte zong hihte i tawsawn a ki-um. Thailand gam khawng bom a sukham ziauziaute zong tua khawng cih dan tulaitak i kumpite gam tuamtuam, a si tawng Asia gamte bang a kipatauh mahmah hun tua dongin ah hong khawng to hi. Tua hi leh tu-in ah a tawpna hih inferior complex pan koici suahtak ding cih thu kamkum leuleu ni. A tomin gen leng pen inferior complex pen i ngaihsutna khial hi ci, i thupat cil ah i gen mah bangin ah i ngaihsutna khial hi. Bang hang khial? I Topa Jesu in ah amah etteh ding kim lai pen en amah etteh nawn lo in ah ei le ei, mi le mi i kietteh tak ciang tua hong piang ahih manin ah tu-in ah a dam nading bulpi pen i Topa Jesu i hong cih dan in ah thumang in ah, Topa kiang zuan kik le, back to the Bible, zuan kik le hang pen, hong lem ding hi ci a tomin ah gen leng zong kingah thei hi. Tua ahih manin tua bangin ah om lian ding hi lehang pen thuman takin om leng inferior complex banah a kisam lo lungsim natna tawmtawmte zong pen kizo ding a, si leng lah phamawh lo, hing leng phamawh lo ci, Paul uh dan mah in ah, "For me to live is Christ and to die is gain," i cih zawh leh tua panin a suakta ding hi hang cih ni tuni a tomno in ah gen hang. Lungdam hi.